Pak Ji siapa mau udah gabung tuh Pak Ji? Iya. Maringgi, mak aku maringgi besok ketek badannya. Goyang Pak Ji. Lagi dong. Nasib denai baca buruang kuyuan di mata bukit jualan tabang. Hujan turun ke mano dan gada dua. Bayuang kita nanti tiap urang. Mana si pantong kain dong berupa layak di halau urang. Hati den kadet toko-toko itu deh udah dan anak kasana. Ikan tuang tanggo diana kami enak enak bongera bangga dia bungo dado indah ketujuh ne asmakulang panangi si pandang kaingo baru kaingo nyolo pelope sisiku kami manggo dado adia jangan kuat di dalam ambil burung pipi kok dipuji apalah sifat polare di ujung leher dari putih ini bunga tambah utunan bantai panel manila mana ini sifat polare kok berubah layu oleh urang mana ini sifat polare kok berubah layu oleh urang. Batanda sifat tuang kaingo sabantalai babali atito batik lamah jedareleng panoko kakayu lapu adita bekanyo manani sifat tuang kaingo baru malayo iyalau urang daraden kata siro-siro latigo hari ayo kapatang. Lagi ada. Goyang Pak Ji. Goyang dah. Oh ya sanamu apa aji bagoyang denai wai namu wai goyang pulung pancalia udah tuh badan nanyo gadang lain tak pandai bagoyang siniku mana sifat dongkai kok baru malayo di halau urang mana denai menjalang lalu tabayang udah baik urang. Sudah ikut dia awak pulang elok bagoyang bertemu-temu lagi elok dia bakari tarang padu mangi jua tahu jua bagoyang olah indua akan mengaki sama lampu wak mancal dia goyang nangga kuat bak pulo maki wa pintangnya. Goyang lagi ya lo kebulang lah. Hei, sak. Oi Pak Haji elok satu bagoyang. Biarlah kami nak tagak pulo. Saban balai babali apulang. Anta babi kau kata ulangnya. Mana ni sifat tuang kaingo baru malayo di halau urang. Oi mana ni sifat tuang kaingo baru malayo di halau urang. Geser la meja
Haji kemari Pak Haji. Siko lah Pak Haji, bisa ada sopok lah Pak Haji. Haji ada. Oi asanamu apa Haji kemari. Oi kami namu apa goyang pulau. Oi urang uli dapet di nanti. Oi urang akan napo kadayong. Managi sifat bongkaiko baru malayo di halau urang. Managi kena cinta lalo kini kau udah di tangan orang. Oke lanjut di Anak Tiwang. Aja deh Anak Tiwang deh. Aja dah. Pak Haji sampai lah Pak Haji. Anak Tiwang si burung tiwang iko di dahan si kayu jati. Anak tiwang si burung tiwang iko di dahan si kayu jati. Oi udah kaduang usaha bingung. Oi sayang denai kau udah sampai mati. Oi udah kaduang usaha bingung. Sayang kau udah woi sampai mati. Tapuk-tapuklah tangan, mari menari, kita menari. Sampai banyak di bapak coba dendang, baganti-ganti, lasan nangati, satu Pak Haji. Asik tangan, tangan siko saja mas. Tagak. Asalai dapet sika titiran, punai di tangan lalape pulo. Asalai dapet sika titiran, punai di tangan lalape pulo. Walaupun lalu jadi daratan, haram ladenai bapak yang cinta. Walaupun lalu jadi daratan, haram ladenai bapak yang cinta. Tapuk-tapuk tangan, mari menari, kita menari. Tapi menari, bapak perlu badendang, hati bangati, dunia tangilan, usia di hati. Asal! Hei! Sewaya! Sak! Abang pemiran sana taga, cubo bagoyang abang tu anak kabatangko. Abang pemiran sana taga, cubo bagoyang abang tu anak kabatangko. Ayande awak tak namu azina, ayande urang mangguang sajo. Ayande awak tak namu azina, ayande urang mangguang sajo. Paketi bung sara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung hati di dalam siapa yang tahu. Paketi bung nanti mondar talu-talu, awak kena bingung murang gaek mobil baru. Ratu Pasaman. Hei! Hei! Sak! Goyang Pak Haji. Udah maringgi dah goyang, udah maringgi. Nak langsing sakit.
kapuk tu tak ada bini laloknya di hati jamku. Lagi apa Haji? Pulang Rai. Asik. Kapan nek sajoe kawa bagoyang nan saweranyo ainda ado Pak Haji saban talai kami pulang karu asaku saku dah malam ko saban talai babali pulang elo bagoyang mesa malam ko. Halanya rami urang bagoyang, biarlah kami badendang duo. Aca basawer sa nenek surang, gak 2000 ay jadi juo. Aca basawer sa nenek surang, de apa basri tolong malamku. Yang perantau dari Dumai Lai ole ayah Pak Bao Nyampang niat kok jadi sampai Oi besok pagi barale gitu Oi ke bintang lainnya pakai tapi hak tak dilake anyo lagi ada. Lagu terakhir lagu Naniko Basampo dawa pulang. Oi perjanjian sampai jam 2 kini lapu gua 3 hari siang. Oi perjanjian sampai jam 2 kini gua lapu gua 3 datang. Tapu ami-ami bila laku kupu-kupu elo awak barati bari suadi ulang pulau. Tapu ami-ami bila laku kupu-kupu dapat daro terima kasih basam balawak dulu. Oke, terima kasih. Oke Mama jadi sana, terima kasih nggak banyak lalape peneragaan hama lape ragak pinggang malam kini. Sedang lama gitu antian mak bacara-cara ya wak dulu di rantau jauh ke di jalan. Bari maaf kami semalam ko. Mama ketinggal kami ke pulang. Saluang ko ado salah patia, organ ko ado salah tingkah, gandang ko ado salah gugua. Kami badendang kok kurang pandai. Bari maaf dek Mama jadi sana. Ili-ili kapasiran tia mak, kamu dia kepa orang dia jauh. Bari larilah Pak Haji baragiah barakat kami memakainya. Terima kasih banyak bersudai dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.